بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، إلى يوم الجزاء، إلى يوم الفصل، إلى يوم الحساب. إخوة الإيمان، أينما كنتم نحييكم بتحية أهل الجنة، نحييكم بتحية الفوز والنجاة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثم أما بعد. Musiɓɓe julɓe, kala ka wonirɗon, e no wonirɗon woo, ɓaawo fuɗɗorgol yewtere men nden innde Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo yettugol mo, jarna mo, weltanoo mo, mawnina mo, e moƴƴereeji ko o neldi en. En jaɓi qirriti, ma en du'a jaɓude qirrito wondema kala moƴƴere ko immorde ka Allah, وما بكم من نعمة فمن الله. Alhamdulillah, en ɓeydi yettude Allah. On Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴuɗo e men, newnani en e hawrondirgol e ɗi welowelooji feƴƴuɗi, ɗi feƴƴi wasi ɗi araano. En anndi huunde kala marde huɓɓoode nde mari ko honde tuma nde lannata. Jonte no feƴƴunoo, hari yen wondi e lewru ɓurndu teddude ndun e lebbi hitaande nden. Yanno ngal teddungal ɗon ko immorde ka Allah ngal iwri. E wondi e koɗo on haa o yahi o accii enen. Woɓɓe goo accii mo, woɓɓe goo hay ɓe hawraano e makko. Haray koɗo on o mooɓi, o maanitike, o windi kala ko o tini immorde e kala e meɗen, enen woodanooɓe. Gila ka fuɗɗoode mo kala, haa ka hattirde e woodanooɓe mo kala, hay si ko leere gooto woodanoɗaa, haray o windi, o maantike fii maaɗa. Al Hasanul Basri ñande goo o wi'no, o wi'i, "نهارك ضيفك، إن أحسنت إليه ذهب يحمدك، وإن أسأت إليه ذهب يذمك." O wi'i, "Ñallal maa ngal ko koɗo maa, no wayi wa koɗo maa. Si a moƴƴike e makko, o yahay himo manta ma, himo jarna ma, himo weltano ma. Si a bonike e makko, o yahay himo ŋiña ma, himo wowla ellaaji maa ɗin." Idan suumayee hari ko koɗo e meɗen. O yaadi mo kala e meɗen ko o tini kon. Yawmal qiyaama, haray mo kala weeɓitante, "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا." Haray talkuru maa ndun, ko winndanaɗaa kon gila fuɗɗuɗaa gollude, ko moƴƴi kon gila fuɗɗuɗaa gollude, ko boni kon gila hellifaɗaa. Haray ko montaaka kon fow janngu, ko a yaafaaka kon fow janngu. Sabu yo anndi si on tigi yaafaama, ɗun ɗon haray lanni. Ko o yaafaaka kon, ko ɗun wonaa e winndeede. Ko o jaɓanaa kon, ko ɗun wonaa e winndeede. En anndi haray golle ɗen ko moƴƴuɗe e bonɗe. Ɗon si a gollii ko boni kon, a torike yaafuyee, Alla yaafike ma, haray gasi, ɗin keesi ɗon gasi. A gollii ko moƴƴi kon, Alla jaɓanii ma, ɗon kadi a hisi. Jooni non, ko honto hasboore nde wonoyta? Ko golle tawata ɗen ɗon hiɗe boni. Sabu kala golle ɗe jaɓaaka, haray ko golle bonɗe. Kala golle ɗe Alla jaɓanaali mo, hari woni golle bonɗe. Ko ɗen ɗon nanngitoyteɗaa non yawmal qiyaama. Ko konngol bonngol, maanaa konngol ngol jaɓaaka, e kuugal ngal jaɓaaka. Ɓay ko neɗɗo ko konngol e kuugal. Ɗum fof no o nanngitirta. Idan haray koɗo men on, en weltanike mo, en jarnii mo. E bawgal Alla, e yurmeende Alla, e ɓural Alla, o muuyi ko kanko accata en, wonaa enen accata mo. En anndi woɓɓe goo accii mo yehi. Ɓen ɗon mo kala e mun fuɗɗinoke tinude gila ñande on tigi feƴƴini, o fuɗɗoto yiide golle makko ɗen. Fuɗɗoto yiide henndaade joddi golle makko ɗen. Jooni non en luttutuɓe ɓaawo ɓen, no woodi lanndal ko duwaɗen jaabaade. Aranal lanndal aranal ngal, yalli ɗee dewe maa golleeji ko waɗɗen wondude e oo koɗo, ɗum jaɓaama? Yalli ɗum ɗoo jaɓaama? Ko lanndal aranal ngal ni. Lanndal ɗimmal ngal, yalli ɗii golleeji ɗi waɗɗen wondude oo koɗo ɗoo, e saa'i oo koɗo ɗoo, yeeso oo koɗo ɗoo, haray ɓay o yahii, hannde kadi haray ko yo en fowto, hannde kadi golleeji ɗin ɗi gasi, ɓay o yahii. Lanndal tammal ngal, ko honɗum woni maande resiisugol e golle? Ko honɗum woni maande resiisugol e golle ɗe goɗɗo waɗi? Lanndal nayaɓal ngal, ko honɗum duwaɗen waɗde ɓaawo koɗo o yahi? Lanndal jowaɓal ngal, yimɓe feƴƴuɓe ɓen, ko honno ɓe woniraynoo ɓaawo koɗo on feƴƴi? Idan, ɗii ɗoo lanndale hatonjinɗen e ɗaɓɓugol jaababuyee mun. Jaababuyee mun. Ɗi fow no hiɗi ɓattodiri, hiɗi nanndita, hay si no serti ko seeɗa. Aranun ɗum taw wi'uɗen, oo koɗo e wakkilino fota gila ñande o feeñi, humpitiɗen o feeñi. En wakkilino fota, woɓɓe e men, naa en fow, ɓay en anndi haray mo kala e meɗen ko ombere ko Allah subhanahu wa ta'ala newnani mo o waawata waɗde. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala non, kono ɓattorɗaa mo woo non kadi o newniranta ma. No tinnorɗaa, wakkilorɗaa woo, o wallirta ma. O fodi en, o wi'i en ka Qur'aana, "Walladina", ɓen, "jahadu", tinniiɓe, "fina", e amen, e laawol amen ngol, ɓe wakkili e baŋŋeeji ɗin fow. O wi'i, "Lanahdiyannahum", men fewnay ɓe de, "subulana", e laawi amen. Men uddanay ɓe laawi ɗin. Laawi, anndi o wi'aali sabil, sabu naa laawol gootol woodi yahugol ka aljanna. Ko subulana. Tindini wondema laawi aljanna ɗin hiɗi ɗuuɗi. Men fewnay mo laawi amen, wonay e sabu o naata aljanna. Anndi ɗoo tindini tinnaare e wakkilaare. Ina wi'uɗen, ɓe wakkilii ka suumayee foti, gila ka tarawih, e ka korka, e ka juulgol farillaaji, naafilaaji, tahajjud, e jokkagol enɗan, e waɗugol sadakaaji. Idan, ɓe wakkilike foti wonaa seeɗa ko wi'uɗen kon. Jooni lanndal ngal, ɗum jaɓaama hara? mum jaɓaama, ko ko waɗɗen ka suumayee ɗoo. Ɗum fow hara tabitii wondema jaɓaama. En ɗo alandaali hoore mon, alandaali hoore mon. Ko waɗi haray, e hoore ko ko wakkiliɗen o fow, yen duwa kadi wakkilaade, yen duwa taskitaade, yen duwa miijitaade, yen duwa anndude wondema ɗee golle ko waɗɗen, haray no duwa en aaninde taw. Aaninde taw, yalli ɗe hewti, maanaa ɗe jaɓaama, tawata nafa en janngo. O yoɓitirte ɗee golle, batte ɗee golle janngo. Allah daal ɗon Qur'aan, "والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون." Ina Aisha radiyallahu ta'ala anha, ɓe faamuno faamu goo. Nabi sallama anndini ɓe wondema kon ko Allah faandii ɗon, ko ɓee yimɓe waɗooɓe ko moƴƴi, juulooɓe, itta zakka, kooti hara hiɓe huli. Si tawii ko ko ɓe ɗoo jaɓanaama ɗum. Wajiluun, hiɓe ɗenƴi, ɓe aani, ɓe huli. Si tawii ko ko ɓe wakkilinoo e ɗen dewe ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓi. Idan, haray enen kadi ko non duwaɗen waɗirde. Ko salaf feƴƴunooɓe ɓen, salif moƴƴunooɓe ɓen, no ɓe gerdaynoo non e ɓaawo dewe ɗen, enen kadi ko non haanɗen wonirde. Maanaa on tigi, o wona aanuɗo e tanƴiniiɗo. Himo aani si jaɓaama, himo tanƴinii kadi jaɓete. Sabu si o wonirii non, o ɓeyda e wakkilaade, o ɓeyda e reenaade. Si o wonirii non, seytaane majjintaa mo, seytaane suusintaa mo. Kono an, si tawii a gollay tun, a alaa lanndaade hoore maa, yalli ko koɗɗaa gollude, ɗum jaɓaama maa jaɓaaki, yo a anndu haray a faljii. Sabu ɓe Qur'aan sifii ɗon, ko yimɓe waɗooɓe ko moƴƴi, sallama ɓannginani, ko yimɓe waɗooɓe ko moƴƴi, hara hiɓe aani si jaɓanaama ɓe. Waɗi Ali radiyallahu ta'ala anhu wi'i, "كونوا لقبول العمل أشد اهتماما من العمل. لأن الله يقول: ألم تسمع قول الله تعالى: إنما يتقبل من المتقين." Ɓe maaki wone jaɓaneede golle ɗen, yo on ɓuri himmirde ɗi golle ɗen. Sabu golle ɗen ko ɗe ɗuuɗi woo, si ɗe jaɓaaka, nafataa. Ko ɗe ɗuuɗi woo. Ko ɗe fanɗi woo, si ɗi jaɓaama, nafay mo hannde, janngo ɓura. Idan haray ko ɓay so wi'i wone fii jaɓaneede golle ɗen, yo on himmiri fii mum, fii jaɓaneede ɓuri golle kon ɗo waɗde kon. O wi'i, o lanaali Allah ka daali ɗon, "إنما يتقبل", anndu ko Allah jaɓanta, "من المتقين", ko ɓen hulooɓe mo. Ɗo anndu ko waɗi kala dewal ngal taqwa Allahi alaa e maggal, ngal ɗon, ngal alaa njoddi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haray en duwa taskitaade nde toɓɓere ɗo, wonaa e batte suumayee on tun, ko woni ɗe innde suumayee, sabu haray wakkilaade en ka suumayee hino tiiɗi, foti wonaa seeɗa. Haray kadi ko non haaniri, sabu ɗum ko sunna. Allah wi'i, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Yeetike wondema, "إذا دخل العشر شد المئزر وأحيا الليل وأيقظ أهله." Maanaa, haray en balɗe ɗon hiɓe ɓuri e tinnaade. En anndi kamɓe, saa'iiji ɗin fof hiɓe tinni, hiɓe wakkili. E nder suumayee on, bi sifa khaas, haray ɓe wakkili ɓuri ɗum. Si balɗe 10 ɗen ari kadi, haray ɓe wakkili ɗen balɗe ɗon ɓuri balɗe ɗen fof e nder hitaande nden. Idan haray tinnagol neɗɗo e saa'iiji muayyan hino jeyaa e ko neɗɗo rerɗintee fii mum. Sabu haray en anndi ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko ɓurdindini piiji ɗin fof e saa'iiji ɗin fof. Kanko ko faalaa woni waɗde. Idan fewndo ko o wi'i ɗon, o saa'i ɗo ko saa'i tedduɗo ka makko. Saa'i mo o waɗi barkiiji e muuɗum, saa'i tawata njoddiiji ɗin e makko, o ɓeyday, o ɓeyday ɓuri ka woowi ɗon. On saa'i ɗon neɗɗo duwaaka welsindaade e makko. Waɗi si tawii kamɓe sallam ɓe wakkilike on saa'i ɗon, ko tabintinangol en wondema saa'i on wonaa fijirteeɗo. En anndi kamɓe ɓe alaa saa'i mo ɓe alaa golle mum. Ɓe alaa saa'i bonneteeɗo. Ɓe alaa on, ɓe alaa on hay seconde gooto. Tata oo ɗoo, oo ɗoo ɓattintaa ɓe ka Rabbus samawati wal ard. O wayi. Idan haray nde wakkilaare ko wakkilnoɗen, en anndu ɗum no jeyaa e ko yamiraɗen, ko wi'eɗen kon kadi, yalli ɗum jaɓaama, haray ɗum ko yo wonu ko miijotoɗen, miijinta en, aanina en. Haray non kadi ko en jorto jaɓaama, ko en tanƴino kadi jaɓaama. Maande jaɓegol no kadi e wi'i e woolay, insha Allahu taala. Idan haray ɓeyden aanude min naahiya, kono na annde taƴagol. Na yo on tigi aanu haa taƴo, miijo golle makko ɗen jaɓaaka. Ɗon kadi haray o yalti e shari'a on. Sabu Allah ko wi'i, "Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa." O wi'i kadi, "Man kana yarju liqa'a Allahi falya'mal amalan salihan." Idan o huliɗaa, o jortiɗaa. Kala jortiiɗo ka Allah baraaji, yo gollu ko moƴƴi. So golli ko moƴƴi, yo jortu, yo tanƴino Allah yoɓay mo. Hooti kadi o hula kadi. Ɓaawo ɓay o golli, ko bee o yoɓee. So golli tun, ko bee o yoɓee. Jooni non ko honɗun en joddi ko yoɓetee? Idan haray ko ɗum waɗi, batti kala dewe, haray no woodi kadi dewal ko on tigi haani waɗde. Fii honɗun? Fii ɗaɓɓugol yaafuyee ko arata kon, ko waɗi kon e ngal dewal feƴƴungal. En anndi ka julde, e wi'aa wondema si on tigi salmini, yo on tigi waɗ istigfaar ko fanɗi ko laabi tati. Fii honɗun? Fii toragol Allah yaafuyee kala faljere ko waɗi kon e nder julde. En anndi si on tigi fuɗɗii julde, seytaane aray e makko, sowonsina mo, faale yaltingol mo e julde nden. Yo non on saa'i no taata ɓernde maa nden no ka yaasi julde, on saa'i ɗon e anndi haray baraaji maa ɗin ka nder julde hino ɗuytaade. Woni haray si on tigi gaynoyii non julde nden, o waɗi istigfaar, o ɗaɓɓi Allah, o ɗaɓɓiri ka Allah, o qirriti ko ɓayandi, ko si on tigi tanƴinike no bonni, ko ɗun si o jeeja. Ɗun si o jeeja. Ɓay non haray ko o bonnuɗo, haray mo duwa jeejude. Na woni mi juuli, mi gayni, lanni, halas, la wa alfu la. Haray ko yaa jeeju Allah kadi. Ko yaa jeeju, torɗaa mo yo yaafo ma. Naam. Ɗun si woniri non, hara qirritike wondema ko Allah subhanahu wa taala woni ko yoɓata ma, ko kanko woni ko hoolorɗaa, ko kanko woni ko ɗaɓɓirtaa jaɓangol golle mun ɗen. Idan haray on jaanibu ɗon, ko non duwaɗe woni. Lanndal ɗimmal ngal, so tawii golle ɗen gasii, ko honɗun e maande tinndinta wondema ɗee golle ɗoo ɗe moƴƴirii on tigi? Ko honɗun e maande tinndinta wondema ɗee golle ɗoo ɗe moƴƴirii on tigi? En anndi, ma en ɗoo annde, huunde kala no mari maande mun nden. Huunde kala ino mari maande ko anndirtee. En anndi haray wonir non, karamokooɓe ɓen gina e ko ɓe faamata kon e ka maakuuji Nelaaɗo sallam, ka Qur'aana, ka maakuuji Nelaaɗo sallam, hiɓe jantoo ko yowondiri e fii o nde toɓɓere nde wowɗen ɗoo ɗe. E fii maande jaɓegol golle ɗen. Ɓe wi'i wondema no jeyaa e seede wondema ɗen golle ɗe waɗɗaa ɗon, ɗe jaɓaama, adamu rujuu ila dambi ba'da ta'a. Waasugol ruttagol e bakkaatu ɓaawo dewal ngal, ɓaawo ɗoftaare nden. Gooto e karamokooɓe, sabu haray ruttagol ɗon, haray no tindini maanaa goo. Yahya ibn Mu'adh rahimahullah wi'i, "Man istaghfara bi lisanihi wa qalbuhu ala al-ma'siya ma'qudun wa azmuhu an yarji'a al-ma'siya ba'da ash-shahri wa ya'ud, fa sawmuhu alayhi mardudun wa babul qabuli fi wajhihi masdud." Oo ɗoo wi'i, Yahya ibn Mu'adh rahimahullah, o wi'i, on insiniiɗo e ɗemngal makko, kono hara ɓernde makko nden hino fiɓii maa no humii e geddi, wa qalbuhu alal ma'siyati ma'qud, hara ɓernde makko nden hino tonngi, no humii waɗugol ko boni. Kono waɗi astagfirullah, astagfirullah. Kono ma'a dhalika, kono qalbuhu ma'qudun alal ma'siya. Wa azmuhu, feltugol makko, an yarji'a, ruttoto, ilal ma'siya, e bone on, ba'da shahri, wa ya'ud. Maanaa himo felliti o ruttoto e on faljere ko o wonnoo ɓaawo, yani, shahr, ɓaawo shahr, ɓaawo lewru. O wi'i haray oo ɗoo, fa sawmuhu alayhi mardud. Haray oo noone ɗoo goɗɗo, oo neɗɗo ɗoo, haray korka makko kan ko ruttaaka e makko. Sabu golle ɗen sa waɗi, si ɗe jaɓaama, ɗe toowa dow. Si ɗe jaɓaaka, ɗe ruttoo e maa, ɗe huɗa ma. O wi'i, "Wa babul qabuli fi wajhihi masdud." Haray dambugal jaɓaneede e yeeso makko ngon, haray hingo, kanko hino sokii, no sokanii mo. Ko no sokanii mo. O wi'i, "Inna kathiran min annasi yatubu wa huwa da'imul qawli innani a'lamu bi annani sa'ud." Wo no heewi yimɓe ko ɓe inata mi tuubi, ko ɓe tuubata, kono ma'a dhalika hara ka ɓernde maɓɓe ɓe anndi ɓe ruttoto. Omo anndi, ah, mi welaa accude. On tigi wowtii ɗum ɗon ɗo, welaa accude. O wi'i, "La taqul mislahu." Wata wol sifa o neɗɗo. "Walakin qul, insha Allah, lan a'ud." Wi'u si Allah jaɓi, mi ruttotaako e ko boni kon hannde kadi. Ruttotaako e ko boni kon. Idan no jeyaa e maande jaɓaneede golle ko neɗɗo waɗi, anngal ruttagol e boneeji ko wonnoo waɗde qabla on saa'i waɗde on bone, on moƴƴere ɗon. No woni e ɗin mon alwajil min adami qabul amal, en janninoke ɗum ɗon, maanaa aanugol, maa maapagol, maa hulgol anngal jaɓaneede golle ɗen. Allah daali, "Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid." Kala yettuɗo ko on woni yettanɗo. Kala yedduɗo kadi, Allah ko yondiniiɗo, yettiniiɗo. O wi'i, "In takfuru", so on yeddi, "fa inna Allaha ghaniyyun ankum." Allah no yondini kay mo, hatonjinaa e mo. "Wala yarda li ibadil kufra", kono o welanaaka ma o yiɗanaa jeya makko ɓe yeddugol. "Wa in tashkuru yardahu lakum", so on yettii mo, o weltanto on e kon ko yettuɗon mo ɗon. En jantinaano, "Walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila", en jantino on aaya ɗon ɗe, ko Nabi sallama yeetino Aisha ɓay ɓe faami wondema a maana aaya on ko ɓen yarooɓe beere ma wujja, haray ko ɓen Allaahu on woni ko faandi e faamu maɓɓe kamɓe. Annabi sallam maaki, "La, na no woniri Abu Bakar Siddiq, yo ɓiɗɗo Siddiq, on ko ɓiɗɗo Abi Bakr, walakinnahum alladhina", kono ko faanda e aaya on ko ɓen yasumuna, ɓe no hoora, wa yusalluna, ɓe juula, yatasaddaquna, ɓe sakko, wa hum yakhafuna, hara kono hara ɓe wuli Allah yaqbala men wonde ɓe jaɓantaake. Ulaika alladhina, ko ɓe woni ɓe yusari'una fil khairat, hiɓe adodira e waɗugol golleeji moƴƴiri, moƴƴiri. Idan, maande tammo, ko tindinta wonde mo wakkilaare maa nden, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓii nde, o wi'i, "At-tawfiqu ila a'malin saliha ba'daha." Si Allah subhanahu wa ta'ala hawrindinii ma e waɗugol golleeji moƴƴi ɓaawo ɗen golle moƴƴe ɗe waɗɗaa, wi'en ɓaawo suumayee jooni, sifa khassa. Tawi ɗen golle ɗe fuɗɗinoɗaa, masalan, at-tahajjud, qira'atul Qur'an, waɗugol tahajjud, immagol jemma juula, a continue haa jooni. Janngol Qur'an on kadi woni ɲande woo yaa waɗde. Haa sakkagol kadi ɲande woo yaa waɗde. Juulugol ka jamaa, ka juulirde ɲande woo yaa waɗde. Jokkagol enɗan ɲande woo yaa waɗde. Idan haray ɗum ɗon tindini kon ko wannoɗaa e nder suumayee on, Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanii ɗum. Ko maande mawnde, ko tindinta qabul. Sabu ko si Allah jaɓii ma, jaɓanii ma, o newnana ma kadi. Kono fanni o jaɓanaani ma, o newnantaa ma. Mi anndi on tino waɗa gollal li fatra. O acci tawa si wonaa non kanko wonno waɗde. Kono yirten ɗon e suumayee, yimɓe goo, haray ɓe wakkili, foti wonaa seeɗa. Kono si suumayee maayi, maa suumayee yehi, tawa ɓe na, a sikkay wonaa kamɓe wonnoɗaa yiide fewndo suumayee. Ko honɗum waɗi ɗum non? Ko tawde ɓe gaynaali taw resisude. Maanaa, hakkunde maɓɓe e Allah tiiɗaali taw. Ko ɗum watta hara golle maɓɓe ɗen ɗe waawataa tabitude. Idan haray fewneede, maa newnaneede, waɗugol golle moƴƴe, ɓaawo waɗugol golle, ɓaawo golle moƴƴe, ko maande jaɓaneede golle ɗen. Ɗen golle on tigi fuɗɗinoo, o wi'i ɗen ko naane, sey haa jooni yaa e majje, haray alhamdulillahi wi'etee. Haray ɗum tindini wondema golle maa ɗen ko wannuɗaa kon e nder lewru teddundu, haray Allah subhanahu wa ta'ala jaɓanii ma ɗen golle ɗon. Ɓen anndi, Allah no jaɓana ma golle goo, hara goɗɗo goo jaɓanaali ma. Yo jaɓanaali ma ɗen non, a waawataa duumaade majje. A waawataa, ko etiɗaa a waawataa. On anndi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko woni ko fewjata. Ko kanko woni ko anndi ko haa honto woni ko duwaɗaa wakkilaade o jaɓana ma. Kanko tun anndi ɗum ɗon, an non a anndataa ɗum. Yo non si a duumike, a wakkilike, a torike mo, o jaɓanii ma, a yi'ay maande nden. No woodi woɓɓe, hoorugol ɓe waawataa ɗum few, hay suumayee kadi ɓe hoorirta. Hay suumayee, hoorugol suumayee ko problème. Naafila non, so tawii suumayee sattanii ma, naa ko fii ko lutti kon wonte. Haray ɓen ɗon min nahiyatu sawm. Kan bannge korka, haray ɗon hiɓe mari toɓɓere ɓaleere. Wata wonde men naal ɗon dey, si on tigi hooraali nawaafiluuji ɗin baada Ramadan, o wi'a, mi wi'ay Ramadan makko on jaɓaaka. Wata fellitu en ɗum goɗɗo. Kono ko wonɗen e wi'ude ko karamokooɓe ɓen janti ɗoo, duumagol e moƴƴere nden, ɓaawo waɗugol moƴƴere nden ko seede tabintineede maa jaɓaneede nde moƴƴere. En anndi kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko anndi ko dambugal hongal o newnanta ma naatugol aljanna. So o newnanii ma dambuɗe tati, ko yeru dambuɗe ko newnan ma o, si ko gootel ko gootel, si ko ɗiɗi ko ɗiɗi, ko tati ko tati. Almuhim ko kanko anndi ko haa, ko dambuɗe jelu duwaɗaa naatirde. Si tawii an na dambugal korka naatirta, ko etiɗaa o naatirta ngal. Ko wakkiliɗaa o no siɗi ɗen ko hombo woni. Aslan a wakkilotaako haa hewta degré naatugol ngol. Ɓay ɗon na dambugal maa ngal. Si tawii ka na dambugal sadaka woni ko naatirta, a waawataa few. Hay zakka mo a ittataa, na feere ittugol sadaka jaɓeteeɗo. En anndi sadakaaji no heewi hannde, ko heewi ittata sadakaaji. Kono so a taskitike ɗe, a ndaari ko feeñi ko e majje, a taway ko ɓuri heewde e majje ko fii aduna. Goɗɗo jooɗoo nii tun, o miijitoo, o wi'a, o ndaara moƴƴere ko Allah woni mo e neldude, ko Allah woni mo e waɗande, o ndaara satteende ko fewndi e yimɓe hannde, o ƴetta, o miijitoo ɗum, o sooda, masala wano maaro, maa sukkar, maa nebban, o ƴetta ina o okkora miskinɓe. Hara naa yo goɗɗo goo anndu, maa goɗɗo goo wowla fii mum. O miijitoo tun, o ndaara, he, Allah waɗande lan. Wallahi Allah no yurmeende lan. Ndaari min waɗi lan ɗo, waɗi lan ɗo, waɗi lan ɗo hannde. Miijitoɗaa ɗum, anndaa woɓɓe goo no ton, o fow ko Allah tagi on. Himo waawno waɗande ɓe ɓuri ko waɗan maa kon. Kono an o okkor ma sabu o muuyi, o faala, o muuyi okkorgol ma. Taskitoɗaa, miijoɗaa non, ko waɗi si suumayee on, tawi ɗum wonanaali on tigi leesin darsu, waawuɗo mo faaminde, so'ina mo satteendeeji, anndeeji heege, ko arata e neɗɗo tawata ɗum ɗon anndata on ɗum ɗon no satti, haray lanni an, haray naa neɗɗo miijotooɗo. Kono anndaa karamokooɓe no jeyaa e darsuuji e hikma ko woni ka suumayee, wonande on marɗo feere, ko no on sonja heege ko heɓata kon, on saa'i ɗon waɗay mo o miijitoo fii miskiino on, o yurmee mo, okkora mo kan kadi fii yo ɗuytangol mo heege makko ngen. No wi'uɗen, si tawii tun Allah subhanahu wa ta'ala jaɓaali ma e ɓen waɗooɓe naatirgol dambugal sadaka, a waawataa waɗde sadaka mo jaɓata. A waɗay non sadakaaji goo, ɓay ɗum heewi tew si problème haaju ma yani ni e ni, si waɗa sadakaaji goo ko watta e baŋŋeeji goo. Kono hara ko wi'uɗen kon miijitoɗaa, taskitoɗaa an tun e hoore ma. An tun e hoore ma, wonaa gooto wi'i ma ya waɗu ma ɗuma. Dara wi'a sooda e maaro ma, kala ko tawata ɗa tan e yimɓe no hatta ni teddi maaro fewndo ɗo. Ƴetta ɗum okka, sennditana yimɓe. Okkoraaɓe. Hara ko Allah daali ko, "Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura." Hara wurin, fa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqa yaminuhu. Hakken ko suuɗi hara, hay nano ngon anndaa ko ñaamo ko okkitiri. Yaa jonnaama kono tawol hombo jonnuma. Ma an tigi tigi jonnaama kono tawol an goɗɗum jonnima. No anndaa pellet on sadaka ɗon, ko sadaka mo Allah yamiri on tigi tigi tigi. Sabu a miijiti e hoore ma, ndaarɗaa, taskitiɗaa, tawɗaa no woodi woɓɓe ɓe handuɓe e nden moƴƴere ko Allah waɗan ma. Senduɗaa e maɓɓe moƴƴere nden. E hoore niyyatan khaalisa. Pellet on ɗon ko sadaka jaɓeteeɗo. Sadaka jaɓe. Almuhim, wi'uɗen kala dammugal ngal Allah newnanaali ma, a waawataa tabitude e maggal. Ko nafsu shay kadi tahajjudu on, ko ko wonɗo waɗde ɗe balɗe. Ko wonno ɗen ɗe balɗe feƴƴuɗe. Si tawi tun tahajjudu ko waɗɗaa kon, Allah subhanahu wa ta'ala a hewtaali degré ka o jaɓan ma e mun, a waawataa waɗde baada Ramadan. Ko ittiɗaa woo non a waawataa. Wallahi a waawataa. Kono si tawii tahajjud ko waɗɗaa kon o jaɓanii ma, wallahi kadi a accitataa. A accitataa few. Hay sa faala a waawataa accitude. Wallahi a waawataa accitude. Ko non woni. Idan haray mudawamatu ala ta'a ba'da ta'a dalilun ala qabulil amal. Duumagol e dewal ɓaawo dewal ko dalil, ko tindin ɗum wondema ngal dewal ɗon bi sifa khassa, Allah subhanahu wa ta'ala waɗiima, jaɓaniima. O jaɓiima e maggal. O jaɓii newnangol ma e maggal. E yewtoyano on tuma ɓural ko woni e on alhaali, sifa on alhaali ɗon, ɗe si tawi woniranii non neɗɗo on. No jeyaa e maande nden kadi ko karamokooɓe ɓen janti, wo arraja'u wa kasratu du'a. Jortagol huunde nden, jortagol joddi huunde nden, moƴƴere huunde nden, e toragol Allah subhanahu wa ta'ala. En anndi ko Allah daali ɗo fii Ibrahima alayhi salam, ɓaawo ɓe Allah yamiri ɓe yo ɓe darnu suudu Kaaba ndun. Allah wi: "Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim." O Allah jantanto e won ɓanginana Nelaaɗo sallam hooti enen e Ibrahima alayhi salam wakkilaade ko ɓe wannoo kon fewndo ɓe ɓanteno tugaale suudu ndun, kamɓe e ɓiɓɓe maɓɓe Ismaila alayhi salam. Kono ma'a dhalika, ko honɗun ɗo wonno toraade Allah, "Rabbana taqabbal minna." Taguɗo amen, jooma amen, jaɓa amen golle amen ɗen. Ka woni nanoowo, ka woni annduɗo golle amen ɗen. Ya nande, ya anndi kadi ko men waɗde kon. Waɗi haray neɗɗo on, ɓaawo golle makko ɗen, himo du'a toraade Allah. E Allah, jaɓanan ko ko maɓɓa. Yaafalan faljireeji ɗin. Oɗo ko annabiijo ni. Ibrahim Abul Anbiya. Kono ma'a dhalika, o yaakitoraali golle ɗen tun. O wi'i mi golle ko mi wi'a ko mi gayni. Lanni hannde kadi, yani, khalas. La, Jantike ko aaya Qur'an on. Walladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Idan, haray jeyaa e maanden kadi toragol Allah, jaɓaneede golle ɗen. Ko ɗum waɗi haray ɓe janti wonde yimɓe feƴƴuɓe ɓen, si suumayee on gasii, ɓe toroto Allah lebbi jeego jaɓaneede. Allahu akbar. Lebbi jeego Allah jaɓan ɓe dewe moƴƴe ko waɗi nder suumayee. Ɓe toro ɗi lebbi luttuɗi, Allah tawni ɓe kadi suumayee. Idan no jeyaa e maanden kadi, at-taysiru lit-ta'ati wal ib'adi anil ma'siya. Hoynaneede, newnaneede e ɗoftagol ngol, maanaa dewal ngal, e puttagol, e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. En anndi haray woniri woo neɗɗo on ko o hatta, ko hewɗo faljugol. Ƴeewi no ara e makko. Kono tewagol ngol, ɓay en anndi faljere nden, tewagol ngol no seedi. Si on tigi falji, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Problème on ko si on tigi tewike makko. Mo anndi ko boni, o tew pas o waɗa. Ko on ɗon woni mo Allah tikkanta e mum. Jooni non, tawi newanike ma dewal ngal, pottitike e geddi ɗin, maanaa faandagol ko boni kon, haray ɗum, haray no jeyaa e maande jaɓaneede golle ko on tigi waɗi kon. Allah wi'i, "Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra." Kala on okkuɗo, o renti, o huli, o goongini bil husna, ko moƴƴi, fa sanuyassiruhu lil yusra. Maanaa Allah on hoynanay mo. Ɓay kanko woni ko hoynoowo. Mo yeddii kadi, o sattinana mo. Wa man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Ko ɓen husna on ko aljanna. Idan, no jeyaa e maande nden kadi, hubbu salihina wa bughdu ahlil ma'asi. Yiɗugol moƴƴuɓe ɓen e añugol yimɓe geddi ɓen. Sabu a anndi haray neɗɗo on ko yaa añiru, añu ko yedduɗo Allah. Wonaa yaa añu on ɗoftiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala. Sallama no maaki hadiis selluɗo, "Inna awthaqa ural imani an tuhibba fillahi wa tabghadu fillah." Wono jeyaa e dolnugol ɓoggol gomɗinal ngal, nde yiɗirta huunde nden maa neɗɗo on fii Allah, añiraa mo kadi fii Allah. Sabu kala mo yiɗirɗaa fii Allah, on giggol ɗon lanndagol ngol, ngol ɗon nafegol ngol, ko ngol ɓen ɗon kadi woni ko tefindironoyta yawmal qiyama. Ala ko fillahi wa lillah. Añiraa kadi fii Allah. Sabu si mi añirii fii Allah, en haɓataa. Mi añataa ma, problème wontaa kono. Kono si mi añiraali fii Allah, sabu neɗɗo on, ko o waɗi kon añataa, wonaa kanko. Sa añii mo kanko bizzat, khalas. On tagiɗo ma. Kono sa añii golle makko ɗen, golle ko waɗi kon, ko hara ko boni kon, ñande acci ko boni kon, o wonay yiɗindirɓe fii Allah. Kono ɗe haray neɗɗo on, wonaa kanko tigi bizzat woni ko añataa si o waɗi ko boni, ko golle ɗo waɗi ɗen. Ko ɗum waɗi haray si o ruttike o acci ko boni kon, haray ko yaa yiɗi mo fii Allah subhanahu wa ta'ala. E hadis goo, Nulaaɗo sallam maaki, "Man ahabba lillahi," wa kala yiɗirɗo fii Allah, "wa abghada," o añiri lillahi fii Allah, "wa a'ta," okkiri kadi lillahi Allah, "wa mana'a," o acciri kadi lillahi Allah, "faqad istakmala al-iman," haray gomɗii, timmini iman o. E gooto e karamokooɓe wi'eteeɗo Ata'ullah Skandari, o wi'i, "Idha aradta an ta'rifa maqamaka inda Allahi fanzur ayna aqamaka." Kala Arabu ɓe wi'a, "Qul li man tuhibbu, man tujalisu, man tawaddu, aqul laka man anta." Wo yeeto lan ko hombo yiɗɗa, ko hombo jooɗorta, mi yetto ma ko hombo woni an. O wi'i ɗo, "Idha aradta," si a faalaama, "an ta'rifa," nde anndata, "maqamaka," position ma on, maqaama ma on, "inda Allahi," ka Allah, "fanzur ayna aqamaka," ndaaru ko honto Allah ñinnu ma. Honto waɗu maa? Ɗun anndataa position maa on ka Allah. Si tawi o waɗinii ma, o e ahlu salah, yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ahlu taqwa, yimɓe hulooɓe Allah, anndu haray ko a moƴƴuɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala. So waddii ma min ahlil ma'asi, yimɓe geddi, hara an ko ɓen ɗon woni ko welaɗaa, ko ɓen ɗon wondataa, ko ɓen ɗon arrintaa yeeso, ɓen ɗon hikkaɗaa, maanaa ko ɓen woni yiɓɓe maa ɓen, anndu an, anta min a'da'illah. An ko ayɓe Allah. Sabu ahlul ma'asi hum a'da'ullah. Ko e hare neɗɗo on, ko o karama ko yiɗo wi'i kon, hino mari, ana ko non woniri. Si a faalaa anndude goɗɗo, maqaam makko on ka Allah, ndaar ko honto Allah waɗi mo. Haray ko non o woniri ka Allah. إذا أردت أن تعرف مقامك عند الله فانظر أين أقامك. Allahu akbar. Idan, haray mo kala yo ndaaru hoore mum, o ndaara ko homɓe o wondi, o annday ko honno o woniri ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haa fiira ko no woniri. No jeyaa e maande jaɓande nden kasratul istighfar, ɗuɗɗingol istighfar, insinagol ka Allah subhanahu wa ta'ala, non kadi no jeyaa e maande ko ɓe janti, aayeeje ɗum fof no janti fii ko woni istighfar, wa bil ashaari hum yastaghfirun. No jeyaa kadi ko ɓe janti e maande, al mudawamatu alal a'mali saliha, duumagol e golle moƴƴe ɗen. Ɗum ɗon no jeyaa toɓɓere ko wonɗen, ko duwaɗen yewtu, ko lanndal, ko lanɗen mum. Idan ɗii ɗoo ko alaamaat, kono ko ɓe janti, qabulil amal. Alaamaat, maandeeji, wonndema wakkilaare ko waɗɗaa kon, haray jaɓanaama. Maanaa ɗon bi sifa khasa al istiqama, foccagol e dewal ngal, tawa hannde kadi daa'iman on tigi hino ko jantiɗen ɗoo, piiji ko jantiɗen ɗoo kon. So ɗii ɗoo tabitii e neɗɗo, haray heɓi ko ɗaɓɓetee kon. Machallah. Hasan wi'i, "Ya bna Adam, in lam takun fi ziyadatin fa anta fi nuqsan." O wi'i kadi, ɓiɗɗo Adama, si tawii a alaa ɓeydaade, anndu a ɓiɗtoto, ɓay ko wahidi minhuma. Imma ya ɓeydaade, imma ya ɗuytaade. Ibnu Qayyim no wi'i e deftere Madaariju As-Saalikiina, "Amma idha tadhakkara adh-dhanba fa fariha wa taladhdhadha falam yuqbal, walaw makatha ala dhalika 40 sana." O wi'i si goɗɗo o annditii bakkaatu mo waɗaynoo, fa fariha, o weltori bakkaatu on, wa taladhdhadha, o dakmiti e bakkaatu on, falam yuqbal, maanaa haray o jaɓaaka. Sabu haray ko haani kon, ko yaa ninsu e ko wonnoɗaa waɗde. Annadamu ala ma fata. Kono so tawii hara on dambu ɗon hino wela ma haa ka a jooni, haray maanaa tuubuubuyee on tabitaali taw, o jaɓaaka. O wi'i, "Walaw makatha ala dhalika 40 sana," hay so woni e mum duuɓi 40. Maanaa la yanfa. La yanfa. O wi'i, ɓe janti kadi no jeyaa muɗum taharatul qalb, laaɓugol ɓernde nden. Laaɓugol ɓernde nden. Ɗum ɗon non no anndaa no jeyaa e piiji sattuɗi. Fudayl ibn Iyad, rahimahullah, qad sa'ala Fudayl ibn Iyad rajulan yawman. O gorko ɗo wi'eteeɗo Fudayl ibn Iyad, gooto e taalibaaɓe ma, yani, jokkuɓe laawol Malik. A taaliba Imam Malik de, kono ko jeyaaɗo e karamokooɓe ka laawol Malikiyankooɓe. O lanndino ñande goo rajulan gorko, wa qala, o wi'ani mo, "Kam mada min umrika?" O lanndi mo, "Ene, kaarijo, ko duuɓi jelu heɓuɗaa?" Qala, "60 sana." Gorko wi'i, mi heɓi ɗum 60. Qaala, o wi'i, subhanallah. Senayee woodanii Allah. Mundu 60 sana, an gila duuɓi 60, wa anta fi tariqika ila Allah. An yaa e laawol maa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Qarabta an tasila, maanaa ɓattike nde hewtata. Wa'lam annaka mas'ulun, wo anndu dey an ko a responsable. Fa a'id lissu'ali jawaba. Haray heblano lanndal ngal jaabaabuyee. Fa qala rajul, ɓay o yettike ma ɗum ɗoo, gorko o wi'i, wa maada asna'u, ko honɗum an watta? Ko jooni o waajike mo, o wi'i an duuɓi 40, duuɓi, afwan, 60, yaa ɗaɓɓitude laawol ka Allah, yaakol ka Allah. Haray no yaa anndu ko a responsable de, ko a lanndete, haray heblano jaabaabuye lannde ɗen. Gorko wi'i mo, hey, a ko honno mi watta non jooni? O wi'i, ahsin fima baqiya. O wi'i, ko heddani ma ko, geru moƴƴina. Moƴƴin ko lutti kon e ngurndan maa ɗan. Yughfaru laka ma mada. Yaafante ma kon ko feƴƴi. Bi ma'ana, si a sansi alhaali maa on, a accitii bone ko wonnoɗaa kon e waɗde, Allah yaafanto ma bon faljereeji maa, yughfar laka ma mada. Jooni suumayee ɗoo, masha Allah, en wakkilike mo kala wakkila e timmude. Jooni non, ko heddani ma kon e ngurndan maa ɗan, si a ɓeydii wakkilaade, Allah yaafanto ma kadi ko lutti kon e bakkatuuji maa. Kono waawa wonde golle maa ɗen ka suumayee waawaali ma hewtinde degré tawata ɗum ɗoo yaafuyee tawete. Sabu en jantike maandeeji ɗi, ɗi jantiɗen ɗoo wondema ko maande jaɓaneede dewal. Jooni non, si ɗi alaa e ma, haray fellitu wondema kon ko wakkilinoɗaa ka suumayee, haray haa jooni a hewtaali ka Allah faala maa ɗon. Haray ko yaa wakkilo ko lutti e ngurndan maa ɗan. Haray yughfar laka ma mada. Allah yaafanto ma ko feƴƴi kon. En anndi haray ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala fakat woni ko yoɓata. En fow en hoorude ñallal gootal. En fow en hoori 30. Kono yalli en fow njoddini no fota? Laa wa alfu laa. En fotataa e njoddini ɗin few. No woodi woɓɓe men, hara njoddiiji maɓɓe ɗin no toowi ɓuri luttuɓe. Hara kamɓe golle ko ɓe waɗi kon e nder suumayee ɗoo, waawii ɓe hewtinde martaba ka Allah weletee ɓe ɗon, o reenata ɓe ɗon, o naadoya ɓe aljanna. Woodi woɓɓe goo kadi, hara ɓe hewtaali ton. Jooni non, maande ɓen ɓe hewtaali ɗon, ko si tawii ɓe ruttinoke ko ɓe wonnoo e mun kon, ɓe accitii moƴƴere ko ɓe wonnoo waɗde kon e nder suumayee. Maanaa haray e golle ɗon, Allah jaɓaali ɓe ton. Haray ko ɓe wakkiloo ko lutti kon e ngurndan makko ɗan, si mo faalaa jaɓaneede. O wi'i, "Wa in asa'ta fima baqiya," si tawii tun a bonnii kon ko lutti kon kadi e ngurndan maa, ukhidhta, a nanngirte, bima baqiya, kon ko heddii, wa bima mada, e ko feƴƴi kon kadi fof. Haray fof muuɗum ko a nanngitirte. En anndi ko feƴƴi kon winndaama lanni. Ko si tawii a gollii ko moƴƴi, a tuubii a ruttike Allah, Allah yaafike ma, halas, intaha. Si wonaa ɗum, o nanngitira ma ko feƴƴi kon, o nanngitira ma kadi ko arata kon. Ko waɗi, si a waɗii ko arata kon. Waɗi so waajiima, wonndema a neeɓii ka aduna gaa goo, duuɓi 60, wonaa balɗe 60. Kono non haray watta yiili. Watta yiili e ko lutti kon e ngurndan maaɗa, fii yaa heɓu welayee Allah. Idan haray, musiɓɓe julɓe, oo waaju ko Iyaad, Fudayl ibn Iyaad rahimahullah, o yeetino oo gorko ɗoo, wonaa kanko tun o woni ko waaji. Kala ko nantata e makko, en fof en naati nder ton. Haray wakkiloɗen kon ko fuɗɗinoɗen hara en accitaali. En anndi toɓɓere goo ko yewtoɗen fii mun ɓaawo Ramadan, ko honɗun duwaɗen waɗde, ɗun ko tabitugol e moƴƴereeji ko fuɗɗinoɗen kon. En anndi goɗɗi goo no ton, hara hiɗi duumi bi sifa amma. Woni kissun e suumayee on fow, suumayee on taada kanko ka ɗon ko farilla. E mooɓagol ngol waɗa tarawiihi ɓaawo isha. Amma ko lutti kon fow hino woodi e nder hitaande nden fow. Naafugol no woodi hitaande nden fow. E immagol jemma bi sifa am no woodi hitaande nden fow. Hoorugol no woodi hitaande nden fow, ko balɗe ɗiɗi pet ko iidiiji ɗin, ayyaamu tashriq woni ko haɗa ɗen, ko lutti kon fow on tigi waawi hoorde. Idan janngol Qur'aana ko nafsu shay no woodi hitaande nden fow. Waɗugol adkaaru, sakkagol waɗugol moƴƴereeji no woodi hitaande nden fow. Kono wi'en ɗin ɗoo fow no waawi tabitude e neɗɗo on si tawii Alla jaɓanii mo ko waɗi kon. So naa ɗun o waawataa tabitude, o waawataa few. Aɗa non anndi duumagol e golle ɗen no jeyaa e ko Alla ɓuri yiɗude e golle kala ko wonɗe waɗde. Nabi sallam maaki, "Khayrul a'maali adwamuhaa wa in qalla." Ko ɓuri moƴƴude e dewe ɗen fow ko duumii tabiti kon hay si no fanɗi. En anndi no gasa ka suumayee ko tawde haray on saa'i ɗon ko anndaaɗo ko saa'i tinnaare. Tawata hankadi ka wonɗaa ɗon, ɓe wonɗaa ɓen fow no wakkili, tawɗaa hankadi ko ɓe wakkiloɗaa. Tawa, yaani, iimaan on no toowi. Jooni non suumayee on yahi. Haray on tigi iimaan on faaliti tippitaade. E sababi honɗun? Seytaane on. No wi'i non ko hombo wonta heɓata on problème on. Jooni non an kadi non ko yaa eto. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wallii ma, o fodii kadi o wallete, haray ko yaa eto o walla ma. Kon ko fuɗɗinoɗaa, ho juulugol jamma bi sifa khassa, haray ko yaa continue. Leer mo immoɗaa yo e nder jamma on, hay si ko darɗe ɗiɗi ker juulaa, mata janngo haɗay nayi, faɗɗi janngo haɗay jeego. No ɓay haray no wonɗaa wakkilor non, ko non yahata haa Allah subhanahu wa ta'ala jaɓa ma. So jaɓii ma hannde kadi khalas. "La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu." Serata jeyaaɗo no ɓattora an e naafilaaji haa mi yiɗa mo. So yiɗii haray lanni. Si Allah jaɓii ma, o winndii ma ngal dambugal ɗoo, ko ngal a naatiray ngal ɗoo kadi, ngal ɗon accataa ngal haa maaya. Haa maaya, ɗun tun accintinta ma ngal. Idan haray wakkiloɗen ɗee moƴƴereeji ko fuɗɗinoɗen, haray ɗi kupaali fii yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓu en e majji, o tabintina en e majji, o ƴettita en e majji, yi'en nafa majji yawmal qiyaama. Sabu haray moƴƴere kala no mari dambugal mun yawmal qiyaama. A naatiri ngal dambugal woo, so tawii nden moƴƴere ɗon jaɓanaama, jaɓanaama ma ka Allah subhanahu wa ta'ala. Idan haray en anndi no woodi moƴƴere goo ko tabintinta ko ko wowluɗen ɗoo wondema duumagol ngol e moƴƴere nden, ko ɗun Allah faalaa, ko ɗun kadi woni ko yamiri en, ko Allah wi'i ko, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ɗun ko Allah, Nabi sallam ɓe Allah yeeti wondema rewu Joomi maa haa yanande tawma, mayde tawa ma. "Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan." Ɗun ko annabaa feƴƴuɓe ɓen, Iisaa feƴƴuɓe ɓen fow, ɓe wi'i wondema Allah yamirii ɓe on ɗun juulugol, ittugol zakka, fanni hiɓe huuri. Allah wi'i kadi, "Walladina hum ala salatihim daimun," ɓen ɓe o manti. Ɓen tawata hiɓe duumi e julde maɓɓe nden, duumi e moƴƴereeji maɓɓe ko ɓe fuɗɗii waɗde kon. Idan haray ta en accitu few. Wata en jaɓu seytaane ala hoda en, wondema, "E, suumay a wakkilike, he, a waɗi ɗoo ko a woowaa waɗde." Ta jaɓu ɗun few, seytaane alanii ma on baŋŋe ɗon. Wi'u, "A'udhu billahi minash shaytani," kiran ndu iwa takko ma fii wata ndu hode e golle, "wala tamnun tastakthir," haa ƴetta ɗun, mawnina ɗun, ɗuɗɗina ɗun. Fil akhir, welsinɗaa e muɗum, hannde kadi hara moƴƴere ko woni e mun kon a heɓoytaa. Idan mi anndi haray fadlu ɓoral duumagol e moƴƴere nden, ko tawi woni a woni haa Allah jaɓanii ma nde, a duumi ka mayre haa Allah jaɓanii ma, hannde kadi haray a heɓay moƴƴere ɗen golle ɗon fanni yaawori. Masalan, on tigi o tahajjud, o hannde kadi o duumike mum, ma nawafiluuji ɗin, ma qira'atul Qur'an, ha, ma ittugol sadaka, nganto ari heɓii mo, masalan, nawnaare, o waawataa juulde, o waawataa hoorde. Allah wintanay mo baraaji. Masalan, ko yetti en kon, wonndema si jiyaaɗo on o nawni, maa o vayaasi, o windante baraaji timmuɗi. On woni on ɗum non, ko duumiiɗo e gollal ngal haa Allah jaɓi mo e maggal. Haa Allah jaɓi mo e maggal. Idan, haray ko ɗum waɗi, haray ko en duumo haa hewten on martaba ɗon ɓe. Hannde kadi hara fanniye wuuri, e heɓa moƴƴere dewal ngal, waɗɗen e waɗa. Waɗɗen e waɗa. E heɓa moƴƴere dewal ngal. Haray wakkiloɗen, annditen ka fokkituɗen ton no woɗɗi. Annditen ka fokkituɗen ton, wallaahi no woɗɗi. Wallaahi no woɗɗi. Duuɓi jelu wonten ka nder qabru si immoɗen, Allahu a'lam. Si immoye kadi ko duuɓi jelu wonten si on tigi yaha ka logement, Allahu a'lam. Kono ɗum ɗoo fow si a wakkilike, a taway an hino raɓɓinɗanan ma. Haray hino ko juuti hara taway an alaa ta'sir, battinta e maaɗa. No anndaa non si on tigi hewtoyi e marhala goo mo o yahata, o yejjitay ko feƴƴi kon. Wa qalu kam labistum fil ardi adada sinin, qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sabu ko ɓay ɓe yi'i yaltiti e qiyaama on, ɓe yi'i ahwaalun kulol anndeeji ko woni e mun kon. Ɓe lanndaama ko duuɓi jelu ɓe woni ka leydi, ɓe ni he kamɓe ɓe taƴini ko ñallal tun, maa yoga e ñallal. Allahu akbar. Sabu ko ɓe wi'i problème yawmal qiyaama. An non ɗum haray an alaa problème. Wallahi. Idan haray musiɓɓe julɓe wakkilo no jeyaa e ko wakkiltoɗen, en anndi e balɗe jeego, Nabi sallam ko maaki ko man sama Ramadan, thumma atba'a sitta min Shawwal, kana ka siyami dahr. Kala hoorɗo suumayee, hooti wattu ɗon balɗe jeego, waywa hoorɗo hitaande nden fow. Jooni no jeyaa e ko yimɓe ɓe wattanta yili e muɗum, ɓe tabintina kadi ko haani kon, ɓe rewa laawol ngol, ɓay haray waɗirta ko fii yo hawrondiri e wela e Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe anndere woɓɓe goo e nder suumaa ɓe heɓay ngantooji, imma nawnaare, maa on suddi ɓe ɓiye ellaaji maɓɓe ɗin. Haray ko haani kon karamokooɓe ɓen fow ko fottani wondema si tawii ɓe hooray sitta Shawwal, sabu haray hoorugol ɗum na farilla, kono yiɗaa, sabu en anndi wano ko Imam Malik kanko himo añi hoorugol sitta Shawwal fii honɗum non ko fii ko ko fewndi hannde e woɓɓe goo ko faamata wondema ko farilla. Waɗi haray woɓɓe goo no juuliri, haray ɓe yani e sitta Shawwal. Almuhim, ɓay ɗum hadis ari, no gasa ko hay ko waɗi so wii no añaa ko ɓay heɓaali hadis haray selluɗo tabituɗo e makko haa o jaɓi wondema hoorugol ko ɗum ɗon nde woni o hino haani. Na wondema mo haɗi wondema hoortaake few goy, o wii ko hoorugol nde woni o. Idan, haray ko haani kon on hooroowo ɗen balɗe jeego, haray ko ɓuri e moƴƴude, hara o timmini suumayee makko on. On ɗon woni ko karamokooɓe wasii, ɓe inni wondema haray, sabu Nabi sallam ko maaki, "Man saama Ramadana," kala hoorɗo suumayee timmuɗum, na hoorɗo yoga balɗe suumayee. Masala, woɓɓe hoora balɗe 10, 20, ɓe accita hoorgol, ɓe nafa alaa ko hoorde sitta Shawwal. Yalla non si ɓe hoori ɓe yoɓete? Si en ndaari hadis ko wii ko, "Man saama Ramadan," kala hoorɗo suumayee, hooti o balɗe jeego, an ɓe waɗi condition wondema ko ɓe hoora suumayee taw timma, si hoora ɗe balɗe jeego. Ɓe hoora suumayee timma si hoora balɗe jeego. Si on tigi non wayliti, o attiri sitta Shawwal, sabi woɓɓe goo ko watta, ɓe hoora sitta Shawwal, ɓe acca suumayee ɗon haa no gasa haa sabbatu suumayee. Ko faljere hoore faljere. Ɓe dallinora Aisha radiyallahu anha wondema kamɓe on ɓe hoorataano, ɓe yoɓataano suumayee law. An e Aisha kon gootu? Wallahi na on gootu. Kamɓe Aisha ko hay ko honno hayno ɓe hoora suuma, yoɓa suumayee law. Ɓe yeetike wondema hara hiɓe occupé e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Occupation e maɓɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum lettinta ɓe yoɓugol suumayee on haa retarda. Ay maɓɓe wonaa gootum. Hooti kadi kamɓe kadi hiɓe wondi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. La'alla wa asa, si tawii waktu maɓɓe on hewti, no kumpital Annabi sallama humpita ɓe fii wondema Aisha ɓe watta yili dey e alhaali maɓɓe, no waawa wonde. Ɓe wattana yili, ɓe yoɓa suumayee on ɗo e malakal mawtu ana tawa ɓe. Idan ta an suddiiɗo wata eɓɓinde hoore ma e Aisha few, wonaa on gootum few. Kanko himo wondunoo ko khidma, ko wakki e mo yanganagol Nelaaɗo sallama, kurkanagol Nelaaɗo sallama, occupagol Nelaaɗo sallama, ko ɗum wonnoo ɓe nettinde. Ko ɗum yalli noon ba'da mawti sallallahu alaihi wasallam, kana yu'akhkhiru qada Ramadan? Hada huwa su'al. Si tawii ɓaa sallam ɓaawo feƴƴingol Nelaaɗo sallam ɓay ɓe feƴƴin ɓe acci. Yalli ɓe nettinayno yoɓugol suumayee on. Si tawii ba'da mawti sallallahu alaihi wasallam ɓe nettinayno yoɓugol suumayee on, anndi haray o na laawno ella on. Amma si tawii ba'da mawti sallallahu alaihi wasallam ɓe yoɓayno ma alwakti si ɓe ñawlike, haray anndi ko ɗum ɗa wonno sabu ñorlagol ɓe suumayee on. Ala kulli haalin, an suddiiɗo on, wata a habbito nettingol yoɓugol suumayee maa on. E dalil Aisha, nene Aisha radiyallahu anha. Sabu ko wi'ɗen ɗoo kon. Haray ko haani kon, nde sallam ko maaki, ko yo on tigi hooru suumayee on, o gayna, o juula, o hoora mo balɗe jeego si mo faala. So o hooraali, ɗum watta fus, ɗum hatta suumayee makko on jaɓe. Ɗen balɗe ɗoo no jeyaa nafa majje hoorugol ɗe, ɓeydugol moƴƴereeji maa faljereeji ko ari kon. En anndi zakatul fitr, Nabi sallama yeetike on ko tuhratun lissa'im min al-laghwi war rafath wa ta'amun lil masakin. Ko laɓɓinay ɗum huuruɗo on immorde e konnguɗi bonɗi e konnguɗi meere. Ko woodi kon ka suumayee. Nafsu shay, ko huurugol ngol balɗe jeego, ko ittay ɗum, maa ɗuytay ɗum, ko ittugol, ɗuytugol ngol, it depend. No itta, si tawi a hewtii martaba yo ittane. No ɗuyta, si a waɗi Allah jaɓanii ma. Ko naa fow hewa woni martaba gooto. Jooni ɗum ɗon fow non no ɗuyta, maa no itta faljereeji ko waɗi kon e nder suumayee. Sabu ittugol ngol fow ko si jaɓaama. Si jaɓaaka, haray faljere haa jooni nde tabiti. Jooni non, si tawii ba'da Ramadan haa jooni alhaali maa on sansaaki, anndu haray on kon ko wi'etee ittaama, ittaaka, an a naataali nder ton. Naataali nder ton fow. Idan haray e ɗee balɗe jeego no jeyaa e ko wallitortee fii timmintingol ko ɗuytinoo kon e nder suumayee on. Tawi hannde ɗoo ko baraaji fii lebbi ɗiɗi woni e balɗe jeego. Ñalla bee ko balɗe 10. Yalli non fii gayra, masalan, si goɗɗo hoori hara na sitta Shawwal, o heɓay ñalla gootal balɗe 10, naam, alhasanatu bi ashri amthaliha. Idan haray hoorugol ngol ɗoo ko sunna, hino yiɗaa wonande wawɗo. Kamɓe Nelaaɗo sallam ɓe hooraano sitta Shawwal, sabu nganto mo ɓe mari. Kono ɓay tun ɓe yamiri e yo waɗu, ɓe yeetike moƴƴere mum, ko ɓe waɗi si ɓe waɗay wonande on wawɗo. Mo waaway waɗde kadi. Si mo waawi hoorde balɗe goo, kono non wi'ataa ɗen ɗon balɗe no wayi wa sitta Shawwal. Kono non kadi o heɓay baraaji hoorɗo ñallal gootal baraaji balɗe 10. Sabu haray ko si tawi wi'aama ɗum ɗoo, ko si happaama nasso wi'i ko ɗum ɗoo, haray ko ɗon ɗen dogude e muɗum, ɗon ɗen tabintinde. Kala ko ɓe goo no wi'i wonde ma suddiiɗo, masalan, o jibini e nder suumayee, en anndi haray o waawataa hoorude, lewru ndun fof o hoora. Masalan, ka fuɗɗoode suumayee, ɗum on anngal laaɓɗo makko, continue makko haa suumayee maayi. Jooni en anndi oo ɗoo, so wi'i o hooray suumayee on fof, o yoɓay suumayee on e nder Shawwal ɗoo, hawtindirta sitta Shawwal. Kono hatta on ɗon, kala ko ɓe goo no wi'i, wondema o hooray taw, o yoɓay taw lewru ndun fof, hay si hawrondiri Shawwal on fof lewru ndun. Won kamɓe hiɓe yi'i wondema himo waawi hoorugol ɓaawo nduu lewru ɗoo balɗe jeego, o heɓa moƴƴere Shawwal on. Fii on ɗum wo sabu ko nganto haɗi mo, ko nganto waɗi haa o ronki hawrondirgol hoorugol balɗe jeego Shawwal on. Maana ɗum ɗoo fof ko tintinangol en wondema ko Ramadan awwalan, ko suumayee on taw adii si hikka ɗon sitta Shawwal. Idan haray ko ɗum waɗi haray enen ñawliiɓe ɓen suumayee on geren taw yoɓen suumayee on si yananen sitta Shawwal. Si waawi feppondirde, awa si feppondiraali, balɗe ko hooroyɗaa ba'da dhalika o Allah jaɓante. Si Allah jaɓaniima, khalas. Sabu ko wi'ɗen o hoorugol ɗoo balɗe jeego ɗoo ko hebbintinagol ko ɗuytii kon e nder suumayee on, ɓeyditugol moƴƴereeji ɗin ka suumayee. Haray wakkiloɗen, inchallah, en anndi woɓɓe goo haray fewndo ɓe gayniino, fuɗɗinooɓe alkamisa kam ɓen ɗon gayni, fuɗɗinooɓe e juma kadi ɓen ɗon gayni, ko fuɗɗinooɓe gila asawe haa yeeso ko ɓen ɗon wiyete hara gaynaali. Idan en anndi non acci, en anndi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en ko en adondir. Himo manti kadi adondiray ɓen. Ulaa'ika kanu yusari'una fil khayrat fastabiqu wa sari'u. Haray adiiɓe ɓen no ɓuri hikkuɓe ɗon. Ɓe fof no mari moƴƴere nden. Kono ka sen min haysu ka dewe, adiiɓe ɓen, as-sabiquna as-sabiquna ulaa'ika al-muqarrabun. Kala attiiɗo ma e dewal ngal, si Allah jaɓino haray mo ɓurma. A anndaa ɗum ɗon fof non ko si Allah jaɓi en même temps. Idan haray fuɗɗagol law ngol haray no ɓuri e moƴƴude. En anndi wi karamokooɓe no wasii wondema en accu haa baɗe iidi ɗen tati feƴƴa. Ɗum ko iidi on e 1 e 2 on. Woɓɓe no wi hay baadal iidi, sabu ɓe ƴetti wondema ko sunna baadiya. Ɓe nannditini julde nden, ɓe wi wondema ka julde farilla, hinde mari qabla e baad, nafsu shay Ramadan, o mari qabla e baad, qabla on ko Sha'ban, baad on ko Shawwal. Ɓe wi non ka julde, wondema sunna baadiya on ko baadal fardu mubashiratan. Ɓe ƴettiri non wondema baadal iidi mubashiratan. Almuhim, kamɓe ko ɓe wi oye, menen ɓe yi'i o julde ɗon nanndite julde Iidul Adha, haray ko balɗe tati woni iidi, haray ko ɓaawo balɗe tati si feƴƴi si hoore. Ala kulli, na wonde mara mo hoori jaɓataake, mi wata en ɗum jaɓataake. Ɓay ala dalil ko wiyete jaɓataake. Ko nde wasiya ɗo wondema mo waɗa fuɗɗaaki tawi o fuɗɗo, no on tigi waɗiri law ɓuri moƴƴirde. No waɗiri law ɓuri moƴƴirde. Si cellal makko on tabiti, si amma si ko anngal cellal on ko shay akar, na on ɗon nde wonde fii mum. Ko marɗo cellal tabitungal, wiɗo mi habbo taw. O wonoyay ɗo haa no gasa haa lewru no lanna o heɓaali, ɓay si ñallal gootal manki, awa tawa timmi, alaa ko lontinaa ngal. Shawwal haa lontintaa ɗum e Dhul Qiyda. Haray musidɓe julɓe, haray ko ɗon e daraade yewtere men nde. Eɗen ɓeyda haa jooni e reɗɗugol jamaa on, ɓeydugol tabitugol e moƴƴereeji, toragol Allah e tabitugol e moƴƴereeji ɗi, ɓeydagol wakkilagol, ɓay en anndi haray no on tigi wakkilori woo, ko non Allah welirte mo, no weliraa mo non, ko non o ɓannirta mo. No ɓanniri mo woo, ko non o hisirta hannde janngo ɓura. Sabu wongol giɗo Allah, ɗum naa soodetee ɗum, wonaa ronetee ɗum, ko wakkilaare. Ko wakkilaare. Ɗum ronetee ɗum de, wi'ugol e waliyaagal ko ronetee ɗum. Ɗum alaa e bindi. Ko wakkilaare, ko on ɗum, so a wakkili, kala wakkiliiɗo non, on e giɗo Allah. Ɗum ɗon wi'aaka ko leñol, maa ko ɗum ɗo la. Suddiiɗo si wakkilike, on e giɗo Allah. Gorko wakkilike, on e giɗo Allah. Payko wakkilike, on e giɗo Allah. Sagata wakkilike, on e giɗo Allah. Mawɗo si wakkilike, on e giɗo Allah. Idan haray ko dambugal huuɓungal udditaniingal kala wakkiliiɗo faalaaɗo. Si a faalaama non, Allah faalete, Allah o newnante faale on. Si o newnaniima, o waɗa kadi ko o faalaa kon. Haray toroɗen Allah yo ɓeydu en wallude, o ɓeydu en faabaade. Saa'i on fen ɗo, alhamdulillahi, ko wiyetee ala kulli haalin. Ko no woniri woo, ɓeyden tun tinnaare, ɓeyda wakkilaade, ko satta haa hoya, kono sattataa haa satta. Ko satta haa hoya, kono sattataa haa satta. Haray en torii Allah, yo Allahu ɓeyda en hoynande ko satti kon, o hoyna, o waɗa ka nafa mum hannde, janngo ɓura. En anndi neɗɗo on, ko daa'iman ko hoyen tun woni yelaade, kono ɗum tun o faala. Kono ɓayno naa kanko jeyi piiji ɗin, ko Allah subhanahu wa ta'ala, kono o faalira wo, "Tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna nnaas." Ɗen ñalɗi himo lontindira ɗe jama on. Indeed, ko non woniri. Idan haray wakkiloɗen, haray en taƴaaki, ko satti woo ko satti, ɓeyden tinnaare, ɓeyden mo toraade, ɓeyden ɗaɓɓitugol laawol ɓaddagol mo, haa o jaɓa en, woni yiɓɓe makko, heɓen ko faalɗen hannde janngo ɓura. Haray si ko ɗon ɗen daraade yewtere men nden, si tawi falji en ton, fa minni wa mina sheytan, si tawi goonga no ton, haray fa minallahi wahdahu la sharika lahu, in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.